Boleh kipas-kipas. Buku acaranya lumayan tebal. Oke, untuk lagu kedua ini saya mau panggil Tante Devi. Mana Tante Devi? Tepuk tangan. Suara Tante Devi ini sangat khas ya. Jadi apalagi kalau nyanyi lagu ini, saya tiap kali dengar lagu ini tuh di mata saya tuh ada Tante Devi. Betapa Tuhan Yesus itu baik. Thank you Lord for your blessing on me. Sungguh luar biasa Tuhan memelihara kita hari lepas hari ya. Kalau kita lihat ke belakang lagi, kita ingat lagi sebelum kita sampai di Amerika, satu orang cuma bawa 2 koper. Sampai di sini setelah sekian lama udah punya rumah, anak, cucu, cicit bahkan ya. Semua karena berkat anugerah Tuhan. Amin. Mari kita naikkan satu lagi pujian, Give Thanks. Give thanks.
pengorbanan Dia kita diselamatkan. Mari kita nyanyikan satu lagi ya pujiannya. I am here because of your grace. Kita ada semua hanya karena kasih kemurahan Tuhan. Mercy never failed us. Goodness of God. Let's sing this song. I love you, Lord. Oh, your mercy never failed me. All my days I've been held in your hands. That I wake up until I lay my head.
You have been so, so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. I will sing of the goodness of God. Let's give a round of applause. Haleluya, terima kasih Tuhan karena Engkau sungguh sangat amat baik. Silakan duduk. Saya undang Pastor Paul. Jika saudara-saudara menghadaki kopi atau teks dalam bahasa Inggris ada di sana, nanti habis kebaktian bisa diambil. If you guys need those, you can grab them after the service. Nanti aja. Saudara-saudara, marilah kita masuk dalam doa. Let us come to the Lord in prayer. Bapa dalam surga, kami datang bersyukur kepada Engkau di hari ini, hari di mana memang kami diharapkan untuk bersyukur. Heavenly Father, we come before you with thanksgiving on this very day in which we are to give you thanks. Bapa dalam surga, meskipun 1000 lidah kami, tidak mungkin kami bersyukur atas semua berkat yang telah Engkau berikan kepada kami. Heavenly Father, even though we have 1,000 tongues, they will not be enough to declare how great you are and how thankful we are to you. Bapa, sekarang kami datang memohon, berbicaralah, kami siap untuk mendengarkan-Mu. And now we pray, Father, please speak to us, we are ready to listen to you. Di dalam nama Tuhan kami, Yesus Kristus, kami berdoa. In the name of Jesus, our Lord and our Savior, we pray. Amen. Saudara, mari kita membuka Kitab Ayub pasal 1 ayat 9 hingga 12. Please turn your Bible to the book of Job chapter 1 verse 9 to verse 12. Kitab Ayub pasal 1 ayat 9 hingga ayat 12. Oh, ada di situ. Oh, is there anybody who needs the booklet? If you need the program, please raise your hand. Okay, you still need one. Kitab Ayub pasal 1 ayat 9 hingga ayat 12. The book of Job chapter 1 verse 9 to verse 12. Lalu jawab iblis kepada Tuhan, apakah dengan tidak mendapat apa-apa Ayub takut akan Allah? Bukankah engkau yang membuat pagar sekeliling dia dan rumahnya serta segala yang dimilikinya? Apa yang dikerjakannya telah kau berkati dan apa yang dimilikinya makin bertambah di negeri itu. Tapi ulurkanlah tanganmu dan jamahlah segala yang dipunyainya, ya pasti mengutuki engkau di hadapanmu. Maka firman Tuhan kepada iblis, nah segala yang dipunyainya ada dalam kuasamu, hanya janganlah engkau mengulurkan tanganmu terhadap dirinya. Kemudian pergilah iblis dari hadapan Tuhan. Job chapter 1 verse 9 to 12. Does Job fear God for nothing? Satan replied. Have you not put a hedge around him and his household and everything he has?
You have blessed the work of his hand, so that his flocks and herds are spread throughout the land. But now stretch out your hand and strike everything he has, and he will surely curse you to your face. The Lord said to Satan, very well then, everything he has is in your power, but on the man himself do not lay a finger. Saudara-saudara, kitab Ayub ini memang bukanlah kitab untuk semua orang. The book of Job is not for everyone. Saudara, sudah tentu dan sudah pasti kitab ini bukanlah untuk orang yang kehidupannya begitu lancar sehingga tidak mengerti atau pernah mengalami penderitaan. It is certainly not for those whose lives are so smooth that they do not know much about pain and suffering. Kitab Ayub adalah untuk orang yang akrab dengan penderitaan, bukan saja penderitaan yang mengguncangkan hidup, tapi juga penderitaan yang mengguncangkan iman. The book of Job is for those who are intimate with suffering. That is not only earth-shaking, but also faith-shaking. Saudara, ini adalah penderitaan yang begitu dalam dan begitu luas, sehingga bukan saja penderitaan itu akan merobek-robek serat-serat diri kita, tapi juga akan menghancurkan konsep kita tentang Tuhan yang selama ini kita miliki dan berpotensi merusak relasi kita dengannya. It is a suffering that goes so deep and so pervasive that not only does it tear every fiber of our being, but it can also crush our cherished concept of God, of who God is, and our relationship with Him. Singkat kata, saudara, ini adalah penderitaan yang akan membuat kita meratap seumur hidup. In other words, it is a suffering that makes us mourn forever. Saudara, ada penderitaan yang akan menghantam, membuat kita bersedih selama satu periode. There are sufferings that can afflict us and make us grieve for a period of time. Tapi ada penderitaan yang akan mengikuti kita dan membuat kita terus-menerus bersedih sampai kita memejamkan mata kita. But there are also sufferings that can make us grieve, mourn, until we close our eyes. Nah, inilah penderitaan yang dialami oleh Ayub. And this is the suffering that Ayub had to go through. That Job had to go through. Nah, dengan latar belakang itu, marilah kita mendalami bagian pertama atau bab pertama dari kitab ini. With that as a backdrop, let us now delve into the first chapter of the book. Kita akan melihat awal dari segalanya dan memfokuskan perhatian kita pada tokoh utamanya dari kitab ini, yakni bukanlah Ayub, melainkan Tuhan Allah sendiri. We will look at the beginning of it all and focus on the central figure of this book, which is not Job, but God Himself. Nah, mungkin saudara bertanya-tanya, mengapa kok saya berkata demikian? Perhaps you are wondering why I said so. Saudara, mungkin kita berpikir karena judul kitab ini adalah Ayub, maka sudah tentu dia adalah tokoh utama dari kitab ini. We think because the title of the book is Job, surely he is the central figure of the book. No, bukan saudara. Tokoh utama dari kitab ini adalah Allah sendiri. The central figure of this book is God. Dialah topik di dalam setiap percakapan antara Ayub dan kawan-kawannya. Dan sudah pasti dia adalah objek sasaran dakwaan Ayub kepadanya. He is the topic of conversations,
between Job and his friends, and he's certainly the object of Job's indictment. Nah, saudara, membaca kitab ini mungkin membuat kita bersedih sekali untuk Ayub. Tapi, saudara, karakter atau tokoh yang membuat kita bingung luar biasa dan mungkin marah adalah Tuhan. Reading this book might make us feel sorry for Job, but the character that we might be perplexed about and perhaps angry at is God. Mungkin kita bertanya, apakah Allah yang menyebabkan semua ini terjadi? Apakah dialah yang bertanggung jawab atas semua ini? We ask, was God the one responsible for everything that happened? Dan bila iya, jawabannya mungkin kita akan bertanya, mengapa? And if he was, we would ask, why? Nah, saudara, kita akan melihat kehidupan Ayub nanti. Tapi untuk sekarang, cukup untuk kita untuk tahu saja bahwa Ayub adalah seorang yang luar biasa, baik secara rohani, secara moral, maupun secara sosial. We will get into Job and his life later. For now, it is sufficient for us to know that Job is an outstanding man, spiritually, morally, and socially. Dia adalah orang yang mengasihi keluarganya, bukan saja peduli dengan kesejahteraan hidup anak-anaknya, tapi juga berdoa buat anak-anaknya. He's a family man who not only cares for the well-being of his children, but also regularly prays for them. Dan satu lagi, dia diberkati luar biasa. Dia memiliki hampir segalanya. And one more thing, he's blessed beyond measure. He's got almost everything. Nah, di tengah-tengah kehidupannya yang mendekati sempurna ini, iblis datang dan memohon izin dari Allah untuk menderanya dengan penderitaan. Bukan saja berkat-berkat yang selama ini diterimanya. In the middle of this so-called perfect life, Satan comes and asks permission from God to add pain and suffering to the list of blessings given to Job. Selama ini Ayub hanya mengenal sukacita dan kemuliaan. Dia tidak mengenal penderitaan. All this time Job only knows joy and honor. He's not familiar with pain and suffering. Nah, saudara, jadi iblis kemudian memberikan saran kepada Allah dan menambahkan satu lagi item di menu kehidupannya Ayub, yaitu penderitaan. So Satan then suggests that God add a new item on Job's life menu, pain and suffering. Nah, saudara, Allah memberikan izin itu kepada iblis. Dan dengan izin itu, iblis mengambil semua miliknya dan semua orang yang dikasihinya. In response, God gives Satan permission, and with that permission, Satan then takes away everything and everyone Job cares about. Dia mengambil ternak hewan peliharaannya, baik itu melalui tangan orang-orang Sheba dan Kasdim, atau melalui api dari langit. He takes away Job's flocks, be it through the hands of the Sabeans and the Chaldeans raiders, or fire from the sky. Dan akhirnya, iblis mengambil 10 anak-anak Ayub lewat tornado, angin ribut.
And lastly, Satan takes away Job's 10 children by means of a powerful tornado. Nah, saudara, di akhir dari kehilangan dan penderitaan ini, Ayub mengeluarkan pernyataan imannya yang luar biasa. At the end of this long series of devastating losses, Job makes this astounding statement of faith. Dia berkata, dengan telanjang aku keluar dari kandungan ibuku, dengan telanjang aku akan kembali ke sana. Naked I came from my mother's womb, and naked shall I return there. Tuhan memberi, Tuhan mengambil. The Lord gave, and the Lord has taken away. Diberkatilah, terpujilah nama Allah. Blessed is the name of the Lord. Imannya pada Allah tidak goyang. Dia tahu Allah itu tidak jahat, bahwa Allah hanya mengambil yang menjadi kepunyaannya. His faith in God remains steadfast. Job knows and believes God is not evil, that he only takes what belongs to him. Apapun yang dimilikinya adalah pemberian. Dia tidak pernah mempunyainya, sebab semua adalah kepunyaan Allah. Whatever Job has, it is a gift. He does not own it. It is God's. Saudara, ini pernyataan yang terdengar sederhana tapi mempunyai makna yang sangat dalam. A simple statement with a profound meaning. Nah, saudara, saya terjemahkan arti pernyataan ini. This is what this statement is all about. Saudara, secara jumlah ini berarti 7.000 kambing, 3.000 onta, 500 kerbau, 500 keledai betina, dan anak-anaknya, 7 anak laki-laki dan 3 anak perempuan. Numerically, it meant 7,000 sheep, 3,000 camels, 500 yoke of oxen, 500 female donkeys, a very large household of 7 sons and 3 daughters. Itulah kehilangan yang diderita oleh Ayub, dan itulah kepunyaannya yang diambil Allah darinya. That's the loss that Job suffered, and that's the possessions that the Lord took from him. Namun meskipun dia mengalami kehilangan yang begitu dahsyat, dia tetap memberkati nama Allah. However, despite all the loss, he still blessed the name of the Lord. Atas dasar satu alasan. For one simple reason. Dia tahu dia tidak pernah memiliki semua itu. He knew that in the first place, he never owned them. Mereka menjadi bagian dari kepemilikannya sebagai pemberian dari Tuhan. They only came into his possession as a gift from God. Saudara, bayangkan kalau kita ini harus kehilangan rumah kita. Just imagine if we had to lose our house. Belum lama ini saya membaca cerita tentang seseorang yang tidak punya rumah dan selama ini tinggal di
RV, recreational vehicle. I read a story about this man who was homeless and still homeless, who lived in an RV. Dia itu dikenal baik oleh orang-orang di sekitarnya. He was known to be a good man by others. Nah, satu hari saudara, dia melihat ada seorang wanita yang di pinggir jalan, kesian, tidak ada tempat tinggal. Jadi dia tawarkan, apa mau tinggal di tempat saya? One day he came across this woman, a homeless woman on the street, and he asked her, and she said, I have no place to stay. So he offered his place to her. Orang ini tinggal sehari, 2 hari, dan setelah itu si orang yang punya ini berkata, saya mau pergi ya sebentar, kamu tolong jaga. After staying there for a couple of 3 days, the man said to her, you know what, I have to go and run some errands, so please, stick around, watch over my RV. Dia kembali, RV-nya sudah hilang. When he returned, the RV was gone. Orang itu berkata, saya bukan kehilangan RV, saya kehilangan rumah. He said, I did not lose an RV, I lost my home. Tapi puji Tuhan, akhirnya kendaraannya itu ditemukan oleh polisi di San Gabriel Valley. Ini terjadinya on the west side. Akhirnya dia bisa kembali memiliki rumah kecilnya itu. But thank God, finally the police was able to find his RV somewhere in San Gabriel Valley. It happened on the west side. So he was so happy when he could actually live in his RV again. Saudara, untuk kita bisa kehilangan dan masih memuji Tuhan, itu berarti saudara, bukan hanya mulut berkata ini milik Tuhan, tapi hati pun benar-benar berkata ini bukan milik saya. You see, there is a big difference between saying, this is all God's. Sometimes we say that, right? With our mouth. It is all God's. Whatever I have, all God's. Semua yang saya punya milik Tuhan. Try to rephrase it. Bukan berkata, ini semua milik Tuhan, tapi berkata, ini bukan milik saya. Can you do that? This is not mine. When you look at your house and you said, it is not mine. When you look at your car, you say, it is not mine. When you look at your children and you say, they are not mine. Hanya orang yang bisa berkata seperti itu yang akan masih bisa memuji Tuhan di tengah kehilangan total. Only those who can say that it is not mine, who can still bless the name of the Lord in the midst of these massive losses. Saudara, setan atau iblis tidak suka ya melihat hasilnya kok Ayub masih memuji-muji Tuhan. Dia kembali kepada Tuhan Allah, minta lagi izin untuk menderaknya dengan penyakit kulit. Not happy with the result, Job remains steadfast in the Lord. Satan returns to God and asks permission to afflict Job with skin diseases. Dan Tuhan berikan dia izin. Maka dia menderak Ayub dengan bisul-bisul yang bernanah. Dari ujung kaki ke ujung kepalanya. And God grants him permission, so he afflicts Job with painful boils from his foot to his head. Saudara, luka ini begitu buruk dan gatal, sakit sampai-sampai dia mengambil beling, dia kemudian menggosok-gosok kulitnya dengan beling itu. The rash is so bad that he scrapes himself with a piece of
broken pottery. Tapi saudara, meskipun demikian, Ayub tidak meninggalkan Tuhan. But through it all, Job does not turn his back on God. Sebaliknya saudara, dia kemudian mengeluarkan lagi pernyataan imannya yang luar biasa kokoh seperti batu karang. Instead, he once again makes a profound and rock-solid statement of faith. Dia berkata, apakah kita hanya mau menerima yang baik dari Tuhan dan tidak mau menerima yang buruk dari Tuhan? Shall we indeed accept good from God, and shall we not accept adversity from God? Orang Hokian akan berkata, iblis ini bohong benar-benar dengan Ayub. With that, Satan is just so disappointed. Doesn't know what to do anymore. So, he leaves Job alone. Upayanya menghancurkan iman Ayub gagal total. His effort to better Job's faith fails miserably. Sekali lagi, pernyataan iman yang luar biasa dari mulut Ayub. Another profound statement from Job's mouth. Tuhan membuat kita berbaring di padang rumput yang hijau, menuntun kita melewati air yang tenang. God makes us to lie down in green pastures and lead us through quiet waters. Tapi dia juga menuntun kita melewati lembah bayang-bayang maut. But he also leads us through the valley of the shadow of death. Jadi berjalan bersama Tuhan tidak hanya tentang mempercayai dia, tapi juga tentang mengikutinya dia. Mengikuti dia baik melewati padang rumput yang hijau maupun lembah yang kelam. Walking with God is not only about trusting Him, but also about following Him through the green pastures and dark valleys. Sebab Tuhan hadir di dua-duanya. Tapi saudara, ini yang indah. Tangannya memegang kita paling erat, dan cahaya Ia bersinar paling terang di lembah yang kelam. He appears in both, but His hands hold more tightly, and His love shines more brightly in dark valley. Kadang saya bertemu dengan mahasiswa yang saya ajar, dan saya berkata seharusnya saya jadi mahasiswa, dia menjadi dosen saya. At times I meet students that I taught, and I said this to myself, well, I should have been his student, and he should have been my professor. Kenapa saudara? Sebab saya kagum dan belajar dari orang-orang ini. Why did I say that? Because I admire them. Nah, salah satunya adalah saudara, hamba Tuhan yang pernah menjadi mahasiswa ini didera oleh penyakit kanker yang begitu parah, dan di saat-saat terakhir dia terus-menerus kesakitan. And one of them I remember was this student, a former student of mine who became a pastor, but then later on he contracted cancer, and toward the last stage of his illness, he suffered so much. Saya mengunjunginya di rumah sakit di Jakarta. Dia diranjang, istrinya tidur di lantai, saudara. Tidak seperti di Amerika ya, kita bisa tidur di couch di sana di lantai. Dia bawa tikar, dia tungguin suaminya tidur di bawah ranjang suaminya di atas lantai. Unlike in America, we can sleep on the couch.
next to the patient's bed, but back in Indonesia, no, there's no such a thing as a couch. So the wife slept on the floor underneath the bed, waiting for her husband. Saya masih ingat waktu saya datang bertemu dengan dia lagi kesakitan, tapi dia masih bisa bertahan dan dia berkata, pertama kata yang keluar dari mulutnya adalah, puji Tuhan, puji Tuhan. Sebelum ini saya kesakitan luar biasa. Saya berdoa, dan Tuhan mengurangi sakit saya. Puji Tuhan, puji Tuhan. I remember when I went to see him, he was still in pain, but he said this, thank God, praise the Lord. I was in so much pain, but I prayed and I prayed and I prayed, and I feel better. Saudara, 2-3 hari kemudian dia meninggal dunia. 2-3 days later he died. Saudara, di dalam lembah yang kelam itu, dia melihat Tuhan bersinar paling terang. Dan dia merasakan tangan Tuhan memegangnya paling erat. In that dark valley, he saw God's light shine the brightest, and his hands holding him the tightest. Mari sekarang kita angkat beberapa pertanyaan dan mencoba untuk menjawabnya. Now let's raise some questions and try to answer them. Pertama adalah, mengapakah Allah mengizinkan iblis menghadapnya? The first question is, why does God allow Satan to come to his presence? Kedua adalah, mengapakah Allah kok mendengarkan? Ini yang paling membuat kita susah terima nih. Mendengarkan perkataan iblis dan malah memberikan izin atau melakukan yang dimohonkan oleh iblis. Why does God listen to Satan and do as Satan asked him to? Dan ketiga adalah, apakah tujuan penderitaannya Ayub? And the third and the final question is, what is the purpose of Job's suffering? Mari kita jawab pertanyaan yang pertama. Let's answer the first question. Mengapa Allah mengizinkan iblis menghadapnya? Why does God allow Satan to come to his presence? Coba kita lihat saudara di pasal 1 ayat 6. Firman Tuhan berkata, pada suatu hari di mana anak-anak Allah menghadap di hadapan Tuhan, iblis juga datang di tengah-tengah mereka. Now there was a day when the sons of God came to present themselves before the Lord, and Satan also came among them. Chapter 1 verse 6. Mungkin membaca ini yang muncul dalam benak kita adalah sebuah konferensi, rapat besar di sorga, di mana ada Allah dan anak-anak Allah. Anak-anak Allah di sini adalah nama lain dari para malaikat. Seolah-olah mereka sedang berkumpul membahas suatu hal. Yeah, upon reading this, what might conjure up in our mind is a conference somewhere in heavens, where God and the sons of God, not the name for the angels of God, gather to discuss something. Nah, di tengah-tengah pertemuan itu, tiba-tiba iblis masuk tanpa diundang, muncul dan langsung berbicara kepada Allah. And in the middle of the conference, suddenly Satan, uninvited, shows up out of nowhere and asks to speak to God. Nah, saudara, untuk mengerti ini kita mesti pertama memahami konsep Allah di Alkitab. To understand this, we must look at the concepts of God in the Bible closely. Saudara, konsep pertama tentang Allah yang kita ketahui adalah bahwa Dia adalah pencipta. Pada mulanya Allah menciptakan langit dan bumi. Kejadian 1 ayat 1. The first concept of God that we know of is God as the creator.
In the beginning, God created the heavens and the earth. Genesis 1, verse 1. Berikutnya saudara, konsep Allah yang mendominasi perjanjian lama adalah Allah sebagai Raja dan Israel umatnya. The subsequent concept of God that in the end dominates the Old Testament is God as King and Israel as His people. Nah, di perjanjian baru melalui Yesus kita mengenal Allah sebagai Juru Selamat, Penebus, dan melalui Roh Kudus Dia adalah Allah Immanuel yang selalu beserta dengan kita. In the New Testament, through Jesus we know of God as Savior, Redeemer, and through the Holy Spirit as the ever-abiding presence, Immanuel. Nah, jadi dalam konteks Ayub di perjanjian lama, kita mesti melihat Allah sebagai Raja, penguasa alam semesta dan segenap isinya. So in the context of Job, we must see God as King, the ruler of universe therein. Sebagai Raja, Allah mempunyai kuasa bukan saja atas sorga, tapi juga atas bumi dan semua yang terjadi di bumi ini. As King, God has dominion, not only over the heavens, but also the earth, which includes everything that goes on here. Nah, saudara, berdasarkan firman Tuhan ini, kita mempunyai sedikit gambaran bagaimana Allah memerintah kerajaannya. Based on this account here, we have a glimpse of how God governed His kingdom, yaitu ini. Allah menuntut pertanggungjawaban, bukan saja dari manusia, tapi juga dari malaikatnya. He demands accountability not only from humans, but also from His angels. Kita semua tunduk pada kuasanya. We're all subjects under His authority. Saudara, malaikat adalah duta Allah dan hanya melakukan yang diperintahkan Allah. Angels are representatives of God and only do what He asks them to. Kita tidak tahu dengan pasti apa tuh tugas yang Allah berikan kepada malaikat, tapi kita bisa menduga tugas malaikat berkaitan dengan kita, memperhatikan atau mengawasi kita. We do not know the exact assignment that God gives to His angels, but we can guess that it has something to do with us, watching over us. Secara berkala Allah mengirim malaikatnya untuk menyampaikan perkataannya kepada kita, tapi kebanyakan malaikatnya adalah untuk mengawasi, menjaga kita. On occasions, God sends His angels to deliver a message to us, but for the most part, they are here to watch over us. Nah, saudara, jadi yang terjadi bukanlah sebuah konferensi, tapi sebuah pertemuan pertanggungjawaban. So what happens there is not a conference, but rather an accountability meeting. Dan iblis, saudara, ada di sana, ya, bukan dia itu seenaknya saja masuk, ya, bukan. And Satan is there not because he just walks in unannounced as he pleases. Dia ada di sana karena dia dipanggil oleh Allah untuk menghadapnya, menghadap Raja segala raja. Satan is there because he is summoned to be there by God, the King of Kings. Saudara, iblis tidak punya tempat di sorga. Iblis sudah diusir oleh Allah dari kerajaannya.
Satan has no place in the heavens because God has already driven him out of his kingdom. Kenyataan dia ada di sorga karena Allah memanggilnya untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya. The fact that he is there in the heavens is because God has called him in to give an account of his action. Saudara, meskipun setan atau iblis belum dibuang ke neraka untuk dihukum sepanjang masa, ternyata dia tetap tidak bebas berbuat sekehendak hatinya. You see, even though Satan is not yet thrown into hell to be punished eternally, he is not free to do anything he pleases. Iblis tetap harus mempertanggungjawabkan perbuatannya kepada Allah. Satan is still accountable to God. Sebagai raja, Allah mempunyai kuasa bukan saja atas pelayannya, tapi juga atas musuhnya. As king, God has dominion not only over his servants, but also over his enemy. Begitu besarnya kuasa Allah. Now we can see how great, how mighty God's power is. Itu menjelaskan, saudara, kenapa setiap kali Tuhan Yesus mengusir iblis, mereka selalu keluar, lari. That explains why every time Jesus drives out demons, they come out. Kenapa? Why? Mereka takut kepada Yesus karena mereka semua tahu Yesus adalah putra Allah. They're afraid of him because they know he is the Son of God. Jadi untuk menjawab pertanyaan yang pertama, mengapa Allah memberikan izin iblis menghadapnya? Karena Allah memanggilnya untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya. So the answer to the first question, why does God allow Satan to come into his presence, is because God calls him in to give an account of his action. Jadi iblis bukannya sedang bekerja sama dengan Tuhan dalam hal ini bagaimana mencelakakan Ayub, bukan. He's not there to corroborate with God, in this case to harm Job. Allah tidak bekerja sama dengan iblis dan iblis tidak bekerja untuk Tuhan. No, God does not work with Satan and Satan does not work for God. Perbuatannya yang jahat adalah inisiatifnya sendiri. Tuhan tidak pernah menyuruhnya mendera Ayub dengan penderitaan. His evil action is his own initiative. God does not tell him to afflict Job. Justru Allah di situ supaya Allah bisa mengerem, mengendalikan iblis. God is there with Satan to reign in him. Nah, ini membawa kita kepada pertanyaan yang kedua, yaitu mengapa Allah kok mendengarkan usulan iblis dan melakukan apa yang diminta oleh iblis? And this brings us to the second question. Why does God listen to Satan and do what Satan asks? Dan yang mungkin lebih membingungkan kita adalah Tuhanlah yang pertama berinisiatif berbicara kepada iblis dan bertanya kepadanya, apakah engkau telah memperhatikan atau mempertimbangkan hambaku Ayub? Perhaps what is perplexing is that it is God who first initiates the conversation by asking Satan, have you considered my servant Job? Saudara, ini pertanyaan
Membuat kita jadinya kok bingung ya. Allah berkata, tidak ada orang yang sepertinya di dunia ini. Orang yang lurus, tak bercacat, takut Tuhan, menjauhkan dari yang jahat. None is like him on earth, God says. A blameless and upright man, one who fears God and shuns evil. Seolah-olah, saudara, Allah yang memberikan ide ini kepada iblis untuk mendera Ayub dengan penderitaan. As if it is God who gives the idea to Satan to afflict Job. Nah, mari kita melihat ya dengan lebih saksama. Let's delve into this. Saudara, satu hal yang mesti kita ketahui tentang Allah adalah sewaktu dia bertanya, dia tidak pernah mencari informasi. One thing that we need to know about God is that when He asks questions, He's not looking for information. Kenapa? Allah tahu segalanya. Dia tidak perlu memancing-mancing informasi. You see, God knows everything, so He need not fish for information. Jadi, bila atau sewaktu Allah bertanya, yang diinginkannya adalah jawaban. So when He asks questions, what He wants is simply answers. Contoh, as example, waktu Allah bertanya kepada Kain, di manakah saudaramu? Allah tidak mencari informasi di mana si Abel atau Habil. When God asked Cain, where is Abel your brother? He's not looking for information about Abel's whereabouts. Dia tahu jelas apa yang terjadi, bahwa Cain telah membunuhnya. He knows exactly what happened, that Cain has killed Abel. Tapi Allah tetap bertanya karena dia menginginkan jawaban dari Cain bahwa dia telah membunuh Habil. But God still asks the question because He wants to hear answers from Cain. That he has killed Abel. Nah, tapi memang sayang, Cain itu menolak untuk berkata benar. Jawabannya adalah, saya tidak tahu apakah saya ini penjaga adikku. Too bad, Cain refuses to tell the truth. His answer is, I do not know. And I, my brother's keeper. Jadi waktu Tuhan bertanya, apakah engkau sudah memperhatikan atau mempertimbangkan hambaku Ayub? Dia tidak minta informasi dari iblis. Dia minta jawaban dari iblis. So when God asked Satan, have you considered my servant Job? He's not looking for information from Satan. He wants answer from him. Dia tahu iblis terus memperhatikan Ayub. Dia sudah menargetkan Ayub sebagai objek yang akan dia serang dan habisi. You see, God already knows that Satan has been eyeing on Job. He has already targeted Job as the object of his attack. Tuhan tahu isi hati iblis dan maksudnya. God already knows Satan's heart and intention. Jadi, dengan bertanya secara tidak langsung, Allah memberitahu iblis bahwa Ayub adalah kepunyaanku. Dan iblis, engkau tidak bebas berbuat semaumu terhadap hambaku Ayub. By asking Satan this question, God is indirectly telling Satan that Job is his. And that he, Satan, is not free to do anything he wishes with Job. Orang ini yang bernama Ayub adalah kekasih Allah. Dan tidak ada seorang pun yang boleh menyentuhnya tanpa seizin Allah. This man Job is God's beloved, so no one can touch him unless God allows it. Jadi sekali lagi, bukannya sepertinya iblis masuk, langsung bertanya, minta izin untuk menghancurkan Ayub. Bukan.
So you see, it's not like Satan walks in and asks God for permission to tempt Job. Iblis dipanggil oleh Tuhan. It's God who calls Satan in. Allah tahu iblis sudah menargetkan Ayub untuk menjadi sasarannya. He knows that Satan has put a mark on Job to be his next victim. Allah memberikan izin kepada iblis untuk menghancurkan, mencobai Ayub, tapi dia memperingati iblis, kau tidak boleh menyentuh nyawanya. God then allows Satan to carry out his plan to destroy or to tempt Job, but he warned Satan not to lay on his person. Iblis boleh mengambil apapun, tapi tidak boleh mengambil nyawanya. Satan can take whatever Job has, but he cannot touch his soul. Jadi saudara, Allah tidak mendengarkan suara iblis. Iblislah yang mendengarkan suara Tuhan. So you see, God does not listen to Satan. It is Satan who listens to God. Allah tidak berbuat seperti yang diminta iblis. Iblislah yang berbuat seperti yang diminta Allah. God does not do what Satan asks. It is Satan who does what God asks. Selama ini bukan saja Allah telah memberkati Ayub, ternyata Allah juga telah melindungi Ayub dari tangan iblis. All this time, not only has God blessed Job, but he has also protected Job from the hands of Satan. Saudara, kita semua di dalam perlindungan Tuhan. We are all under God's protection. Iblis tidak berhak, tidak bisa mengganggu kita kalau Tuhan tidak memberikan izin itu. Satan can never attack us if God does not allow him to. Iblis tidak pernah bahagia melihat kita diberkati dan mempunyai relasi yang baik dengan Tuhan. Satan is not happy to see us blessed and have a wonderful relationship with God. Itu sebab dia selalu berusaha menghancurkan, merusak relasi kita dengan Tuhan. Dia ingin kita ini terputus dari Allah dan kasih karunia-Nya. He always tries to destroy our relationship with God. Satan wants us cut off from God and His grace. Jadi saudara, dia itu iri kepada kita. Dia tidak mau kita ini menerima yang baik-baik dari Tuhan. Itu sebab dia berusaha menghancurkan kita. He's envious of us. That's why he does his best not to let us receive God's grace. Dan he does that by trying to hurt us. Tapi puji Tuhan, iblis tidak mampu menembus perisai yang Tuhan berikan dan lindungi kita. But thanks be to God, Satan's not been able to penetrate the shield that God places around and over us. Nah, jadi pertanyaan berikutnya adalah, sekarang, mengapa Allah memutuskan menyingkirkan perisai itu, membuat Ayub bisa diserang oleh iblis? So now the question is, why does God decide to lift His shield, making Job vulnerable to Satan's attack? What's His purpose? Apa tujuannya? Nah, jadi ini membawa kita kepada pertanyaan yang terakhir. Apa tujuan penderitaannya Ayub? And this brings us to our third and final question. What is the purpose of Job's pain and suffering?
Sebelum saya memberikan jawabannya, saya mau bertanya. Before I give you the answer, let me ask you this. Bila kita adalah Ayub, dan kita tahu pada akhirnya Allah akan menggantikan semua kehilangan kita 2 kali lipat, apakah kita mau menderita seperti Ayub? If we were Job and we knew that in the end God would replace all that we lost with double blessings, would we want to experience all this pain and suffering? Saya yakin kita semua berkata tidak mau. I'm sure we all would answer no. Kita tidak mau 2 kali lipat berkat itu, nggak usah dah. Kita bahkan tidak berkeberatan kehilangan setengah dari berkat-berkat itu, selama kita tidak harus menderita seperti Ayub, ya kan? We don't want double blessings. We wouldn't even mind losing half of the blessings, so long as we did not have to go through what Job did. Buat kita, kehilangan itu tuh tidak sebanding dengan keuntungannya. To us, the loss is not worth the gain. Jadi apa tujuannya penderitaan Ayub ini? So what is the purpose of this pain and suffering? Apakah tujuannya untuk membuktikan iblis ini salah? Ya, ternyata Ayub itu tuh kuat, tidak jatuh di dalam pencobaan. Dia tidak mengutuki Tuhan. Is it to prove to Satan that he is wrong because Job does not succumb to the temptations and curse God? Bukan, itu bukan tujuannya. No, that's not the purpose. Jadi apa tujuannya? So what's the purpose? Mesti ada tujuannya, kalau tidak penderitaannya itu buat apa? Dan kita akan berkata Allah kejam dong, membiarkan orang menderita tanpa tujuan. It must have a purpose, otherwise all this pain and suffering would be senseless, and God would be plainly cruel. Tujuannya adalah untuk kita. Ribuan tahun kemudian, supaya sadar bahwa kita tidak bisa memahami Tuhan. Sama seperti Ayub tidak bisa memahami Tuhan. The purpose is for us, thousands of years later, to know that we cannot figure God out. Just like Job could not figure God out. Tujuannya adalah untuk menyingkapkan sisi Allah yang penuh misteri. The purpose is to reveal the mysterious side of God. Dan dengan menyingkapkan sisi Allah yang penuh misteri ini, barulah nanti kita akan berhadapan dengan sisi Allah yang menakjubkan. The purpose is to reveal the mysterious side of God, and by revealing this mysterious side, we will come face to face with the awesome side of God. Allah itu terlalu besar untuk menjadi orang yang setara dengan kita. Tapi dia tidak pernah terlalu besar menjadi sahabat kita, menjadi Bapa yang mengasihi kita, menjadi penolong kita, dan menjadi pengasih jiwa kita. He is too big to be our equal, but he's not too big to be our faithful friend, to be our loving Father, to be our helper, and to be our selfless lover. Kadang kita lupa Allah itu tuh tidak setara dengan kita. Kita memperlakukan Allah seenak kita dan menghormatinya sekadar ala kadarnya. Sometimes we forget that God is not our equal, so we treat him casually and respect him lightly.
Kita ini seolah-olah beranggapan semua tentang Allah kita sudah tahu kok semuanya. We take it for granted that we know all there is to know about God. Kita begitu yakin kita tahu Allah sehingga kita itu anggap dia itu enteng. We feel confident, too confident that we take it for granted. Itu sebab secara berkala Allah harus mengingatkan kita. Dia tidak setara dengan kita. Bahwa dia adalah Allah yang maha kuasa. So from time to time, God must remind us that He is not our equal. And that He is the Almighty God. Dan dia mengingatkan kita dengan cara menyingkapkan, menyodorkan sisi yang penuh dengan misteri itu. And He reminds us by presenting His perplexing and mysterious side to us. Saya akan akhiri dengan cerita yang terjadi ini. I'll end with this true story. Saudara, Dr. Helen Roseveare, seorang Inggris yang pernah melayani sebagai dokter misi di Belgian Congo tahun 1950-an, tahun 60-an. Ya, Dr. Helen Roseveare was a British national who served as missionary doctor in Belgian Congo in 1950s and 1960s. Di tengah-tengah pelayanannya terjadi peperangan antara suku dan dia itu jadi korban, diculik oleh para pemberontak. During her service there, she got caught in a political uprising and taken hostage in rebel terrorist hands selama 5 bulan, for 5 long months. Dia hampir dibunuh, dia habis dipukuli, dan dia diperkosa secara brutal 2 kali. She was almost killed, she was beaten, and she was brutally raped twice. Pengalamannya mengguncangkan imannya, tapi pada akhirnya memperbaharui imannya. Her experience shook her faith, but in the end transformed her faith. Sementara banyak orang bertanya kepadanya, mengapa Allah yang baik dan penuh kasih mengizinkan engkau seorang misionaris melalui pengalaman yang begitu mengerikan, begitu buruk? Why did a good and loving God allow you, a missionary, to go through that awful experience? This is the question asked by many people to her. Tapi dia berkata, dia belajar untuk tidak bertanya mengapa. But she learned not to ask why. Sebaliknya saudara, ini nih yang terus masuk ke dalam benaknya, yaitu kata kehormatan. Instead, what kept coming to her was this word, privilege. Adalah kehormatan menderita demi Yesus. It is a privilege to suffer for the sake of Jesus. Nah, melalui pergumulannya itulah dia bercerita, Tuhan Yesus bertanya kepadanya pertanyaan ini. Through it all, here's the question that Jesus asked her. Ini pertanyaan luar biasa sulitnya untuk dijawab. A very, very difficult question.
to answer. Dapatkah engkau berterima kasih kepada saya karena telah mempercayakan engkau dengan pengalaman ini, meskipun aku tidak akan pernah menjelaskan kepadamu mengapa? Can you thank me for trusting you with this experience, even if I never tell you why? Saya tahu di antara kita ada yang pernah mengalami penderitaan yang sangat berat. I know some of us have gone through very difficult experience. You have suffered pain. Mungkin saudara pernah menerima pertanyaan ini pula. Perhaps you have heard Jesus ask you this to you. Can you thank me for trusting you with this experience, even if I never tell you why? Allah adalah tokoh yang paling berkuasa tapi paling membingungkan. God is the most powerful and perplexing figure. Kita tidak selalu bisa mengerti keputusan dan perbuatannya. We don't always comprehend His decisions and actions. Berjalan bersama Tuhan dan mengikutinya tidak selalu memberi kita sukacita. Kadang justru memberi kita penderitaan. Walking with and following Him does not always give us joy. At times, it gives us pain. Jadi seperti lagu ini berkata, like the song says, sewaktu engkau tidak mengerti, sewaktu engkau tidak bisa melihat rencananya, sewaktu engkau tidak bisa menemukan tangannya, percayalah hatinya. Like the song says, so when you don't understand, when you don't see His plan, when you cannot trace His hand, trust His heart. Tapi ini yang kita mesti juga tahu. But this is something that we must keep in mind. Tuhan membawa kita ke hatinya hanya lewat satu jalan. Jalan penderitaan. God leads us to His heart through the path of suffering. Tidak ada jalan lain. There's no other way. Untuk mengakhiri, saya minta saudara kita Rowena dan Tommy untuk maju ke muka dan menyanyikan lagu yang pernah mereka nyanyikan, Trust His Heart. To conclude, I'd like to ask our sister Rowena and our brother Tommy to come up and share the song that they sang before, a beautiful song, Trust His Heart. Silakan, Tommy dan Rowena.
sleep and you just don't see Him, remember you're never alone. God is too wise to be mistaken. God is too good to be unkind. So when you don't understand, when you don't see His plan, when you can't trust His hand, trust His heart. His is the master plan, and He holds the future in His hand. So don't leave us those who have no hope, for our hope is found in Him. We see the present clearly, but He sees the future and the last. And like a tapestry, He's leaving you and me to someday be just like Him. And God is too wise to be mistaken. God is too good to be unkind. So when you don't understand, when you don't see His plan, when you can't trace His hand, trust His heart. He alone is faithful and true. He alone knows what is best for you. God is too wise to be mistaken, and God is too good to be unkind. So when you don't understand, when you don't see His plan, when you can't trace His hand, trust His heart. So when you don't understand, when you don't see His plan, when you can't trace His hand, trust His heart.